Янка Маўр. Урывак з апавядання «Завошта». Доўгі нізкі барак. А ў бараку людзей многа-многа. І такія самыя мамы, і дзеці, і старыя бабулі, і маладыя прыгожыя дзяўчаты, і старэйшыя за Мішу хлопчыкі, якія звычайна не могуць сядзець на месцы, а ўсюды лётаюць, крычаць, на галовах ходзяць. А тут яны былі ціхія, смірныя, бегаць і крычаць не маглі ад голаду. І Міша не мог, і не хацеў бегаць. Звычайна ён сядзеў з мамай у кутку, на голых нарах. У мамы захавалася вялізная шарсцяная хустка, і калі яна ўдваіх накрыецца гэтай хусткай з галавою, то так цёпла і утульна робіцца, не хочацца і вылазіць, а мама ціхім голасам расказвае казкі, многа казак. Тады ўжо Міша забываецца і на барак, і на голад, і на ўсе жахі, што адбываюцца навокал іх. Найбольш урэзаліся ў памяць такія словы: «Нічога, Мішачка, перацерпім усё гэта. Нас павядуць, паставяць на краі яміны і будуць страляць. Але ты не бойся, гэта зусім не балюча. Стукнуць нібы каменем, у цябе закружыцца галава, і ты заснеш. І ўсё». Памятаеш, як заснула Соня?